duro, no te canses ahora, esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza duro. ¿Quién puede domar la fuerza del mal que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tu cadera? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en fiera.